Ngon keulimong, langsong tatamong lam puncak awan. Bak kamoe teungku di sideh na saboh kumbang. Dan kamoe deungoe di sinoe na sibak bungong. Lumpah meukeunong indah lagoina. Mubée bungong nyan lumpah that harôm ka troh keudeh u gampông Murah Mulia. Nyang keujeuet uroe nyoe kamoe ka troh meuteuka langsong, kamoe ingin meuneutanyong peue kheueh nyan bungong ka na soe tanda. Meunyoe gohlom na, nyan neubi keu kamoe supaya geutanyoe meuikat taloe syedara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, Zamhur Al Asyi. Terus dukung channel saya dengan cara like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari saya. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Untuk yang pertama dan yang paling utama, marilah senantiasa geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak uroe nyang berbahagia nyoe, Allah mantong neubri rahmat dan nikmat kepada geutanyoe. Allah mantong neubri watée dan keuseumpatan. Allah pula mantong neubri keuseuhatan dan keukuatan, sehingga nibak uroe nyang mulia nyoe, dalam suasana nyang sangat teuduh, Allah ka geupeurtemukan geutanyoe disinoe dalam rangka taikat saboh taloe silaturahim antara teungku disinoe dan kamoe di sideh. Seulaweuet beuiring saleuem hana tuwoe cit geutanyoe peusampoe keu haribaan alam Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan sahabat daripada beliau sekalian. Nyang ulôn tuan hormati Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan serta sajan Ketua Pemuda. Teristimewa penghormatan kamoe kepada ureuëng po rumoh serta keluarga. Mudah-mudahan diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan sehat walafiat. Meuteumé seumangat, horeumat meuhaya, kalam lôn peujak bah singkat dilée. Haba peuintat gaséh dua krak, salah ngon desya, meu'ah lôn. Izinkanlah untuk yang pertama, ulôn tuan beserta rombongan memperkenalkan diri. Kamoe nyoe merupakan penyampai amanah dari keluarga Muhammad Fazil yang berasal dari Gampông Rayeuk Paya Iték, Kecamatan Murah Mulia, Kabupaten Aceh Utara. Dengan maksud dan tujuan kedatangan kamoe keunoe, yang pertama phon, cari kawöm peupanyang syedara. Yang kedua, ureuëng tuha lôn hormati, muda-mudi lôn tegur sapa. Teuma nyang keulhée, tujuan jak meureuté lôn mohon pinta. Teuma nyang keupeuet, beutrok meukeusud Allah riba. Teuma keulimong, langsong tatamong lam puncak awan. Bak kamoe teungku di sideh na saboh kumbang. Dan kamoe deungoe di sinoe na sibak bungong. Lumpah meukeunong indah lagoina. Mubée bungong nyan lumpah that harôm ka troh keudeh u gampông Murah Mulia. Nyang keujeuet uroe nyoe kamoe ka troh meuteuka langsong, kamoe ingin meuneutanyong peue kheueh nyan bungong ka na soe tanda. Meunyoe gohlom na, nyan neubi keu kamoe supaya geutanyoe meuikat taloe syedara. Untuk sementara dari kamoe bada 'oh nan ilée, selanjutnya kamoe kembalikan kepada teungku di sinoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahillazi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Mari saban sari geutanyoe pujoe keupada sidroe Po teu Allah nyang ka geubri rahmat dan hidayah Nyan keupada geutanyoe mandum. Ka dapat tabeurkumpul nyang lagée nyoe rupa merupakan silaturahim antara warga di sideh deungon warga di sinoe. Seulaweuet dan saleuem lom geutanyoe puwoe keupada sidroe peumuda nyang gagah peurkasa, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh nyan takzim dan ikraman geutanyoe keupada gurée-gurée geutanyoe, ulama-ulama nyang mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong na sidroe sapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Jadi, keuhormatan ulôn tuan nyang paleng mulia that keupada Bapak Geuchik nyang na di Rayeuk Paya Iték, Rayeuk Paya Iték, Teungku Imum, meunan siduson dan peurangkat-peurangkat nyang laén, baik tuha peuet, tuha adat dan tuha lapan. Dan keupada seuluruh rombongan nyang ka troh nibak teumpat kamoe nyoe seudeurhana nyoe. Jadi, meunan cit peuhormatan ulôn tuan lapéh teuk keupada Teungku Imum kamoe di sinoe, duson kamoe, aparatur kamoe di sinoe, dan seuluruh anggota tuha peuet, keupala tuha peuet, tuha adat, tuha lapan, dan seuluruh masyarakat nyang mulia nyoe. Jadi, nyang tujuan Teungku dari sideh, teuma ilôn hana gét muphom rot haba peupatak. Ya. Jadi, lalu simak-simak ujong jih mantong. Jadi, nyang tujuan Teungku di sideh, bak Teungku na saboh kumbang, bak kamoe na saboh bungong. Nyan deungon jawaban jih beutôi Teungku, na saboh bungong dan hana troh ureuëng laén nyang tanda bungong nyan. Jadi, keu masalah bungong, kamoe beuseudia untuk meubi keu ureuëng droeneuh, meupuwoe bak kumbang droeneuh. Nyang keuh, meumada lagée nyan lé dilée bak lôn. Alhamdulillah, sebagaimana Teungku peugah bunoe nyang bahwa beutôi di sinoe na sibak bungong, dan bungong nyan ka neubi kamoe lôn. Inoe tatamong acara nyang keunam, tujuan meuminang nak putôh haba. Peu kheueh na syarat untuk jeuet kamoe pot bungong, atawa padum krek reunong nyang harôh kamoe ba? Meumada óh nan ilée Teungku. Jadi, na geuamanah lé po rumoh atau wali bét bak lôn. Nyan bungong nyan 13 krek reunong ataupun 13 aneuk reunyeun. Ya, 13 manyam. Alhamdulillah, inoe tatamong acara nyang ketujoh. Arti jih haba ka beutôi nyoe teuma. Cuman, nyoe pat na kamoe ba sebagai tanda dua krek reunong. Kamoe serahkan kepada Teungku, Teungku periksa. Lalu kemudian, menyangkut tentang 13 krek reunong di Uta jih, nyoe akan taserahkan watée nikah. Watée nikah. Cuman nyang keulapan, menyangkut dengan nikah kamoe lakée ya watée sithon nyang jadwal uroe dan tanggai serta buleuen nyan akan tabicarakan selanjutnya. Dan selanjutnya yang terakhir, yang akhir, beutôi sampai ulôn mohon pinta, bila na tutur kata kamoe beserta rombongan nyang hana sopan, meunan cit tingkah laku kamoe nyang hana sesuai dengan adat istiadat Teungku di sinoe, nyoe kamoe lakée meu'ah. Meunan cit nyoe na kamoe ba bacut ureuëng jaroe nyang dan na pinyan takam, kilo kadang dot dia dah. Dan na ié nyang saboh bukreueng bak Teungku nyang padum harga, nyan keuh nyan nyang na kemudahan untuk kebersamaan geutanyoe. Sayang pisang wak masak nibak mu, sayang pisang nu asoe wajéb batat, meubadak 'oh noe bèk panyang bubu, meu'ah hai teungku meunyoe na silap. Lalu kemudian kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, hubungan silaturahmi nyoe, silaturahim nyoe beuterus berjalan. Mudah-mudahan, insya Allah, meuhana langan sapeue, singoh uroe watèe nikah tanyoe meurumpok kembali. Dan meunyoe na segala sesuatu halangan ataupun musibah, salah sidroe daripada ureueng nyoe, kadang cit tageucok pulang oleh Allah Subhanahu wa Taala, menyangkut ata nyang kamoe ba nyoe hana ganda dua. Balik sesuai lagèe nyang kamoe ba. Meunan cit peue keuh ureueng agam singoh saboh saat hana teumé atawa ureueng inong, nyang kamoe harapkan juga lagèe nyan, hana ganda-ganda, sesuai dengan syariat. Jadi, 'oh nan mantong nyang jeuet kamoe sampaikan, pat ranub nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat narit nyang hana salah, meunyoe hana bak awai, teuntèe na bak joe. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, terima kasih that kepada ureueng mandum. Jadi, keu masalah peuha ataupun aneuk reunyeun ataupun reunong, nyang tabicara bunoe lhèe blah krek reunong, berarti nyang ka neuba lé ureueng droeneuh dua krek reunong, tinggai siblah krek reunong teuk tapeuseuleusoe uroe acara akad nikah, akad nikah. Jadi, teumasok sesuai dengan amanah po rumoh nibak lôn tuan, masalah keu akad nikah memang keinginan po rumoh sithon u yup. Ya, sesuai. Lheueh nyan, meunan cit di segi makanan ureueng droeneuh peugah bunoe, baik minum ataupun nyang laén-laén lom, nyang kamoe pih meuteurimong deungon ikhlas até, dan meunan cit di tingkah kamoe inoe, kadang na sifat kamoe kureueng meunyeunang bak ureueng droeneuh, kamoe lakèe meu'ah rayeuk that. Meunan cit teumpat, keuadaan, lheueh nyan meunan cit keu masalah keu makanan, baik tabeue, masén, phét ngon reuhang, nyoe kamoe lakèe meu'ah rayeuk that. Jadi, bacut teuk lôn peugah keu masalah nyoe ka seuleusai silapeh, nyoe ureueng droe teuh, ureueng droeneuh bèk neubeuet silangkah dilèe, kamoe na meuseudia dua aneuk khanduri. Lheueh nyan, lôn rasa inan mantong. Laén pulo na peugah, ha? Mantong biasa, weh. Dah haba deungon beutôi. Ha, haba deungon beutôi. Jadi, leubeh dan kureueng lôn mohon maaf mandum-mandum bak ureueng droeneuh. Maklum lôn hantom biasa lam bideueng nyoe. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah rayeuk that. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe neuseurah mak itu deh, untuk dara barô. Ya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وانصر لنا يا وارحمنا يا رحمن، واغفر لنا يا غفار.